Aqyuif nyir yawqha navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif jawrnan jawr-eu arlawq tiqnan ngae mir khawf aqdui ha paer yamawr dzoerlar maeqshi de arlawq nyir deuq arlawq. Dzeurlaf ngae jawr nar, ngaeqlaeq arlawq nyir deuq lar geujeq ngaeqlaeq nga aernar teu jawr, ABS smr khof jav nga laer noeq khoer noeqlaeq nya arlawq nar teumirnae ba sarpyaeq nga lawr arlawq. Mirnan jawr khoer aertaq khoer aerlaeq arlawq nyir deuq arlawq. Khoer oekeuv dzeur-eu yawqha navluf bae dawqcawq tiqpov par puq-awr nae arlawq nar, dawqcawq puq le nya mae de aqyuif nyir deuq arlawq. Oekeuv dzeur ma laer lawr nar, narhaq luf ma de laer dzawgeuf luf ma tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf ma laer khawf bofdav naeqlaf nya mae de nyir deuq arlawq nar, yaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq nar, aqdui ha yawpov navluf arlawq khar dawqcawq khar puq ngae khar aer-eu lof-aer lawr guiqlanq sharshawr jeq jav nar khawf, guiqlanq sharcaw jeq bofdav naeqlaf nya mae de aqyuif nyir deuq arlawq. Arsaq saqler ngae guiqlanq sharcaw jeq khawf javluf ma de arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq, dawqcawq puq ma, aqyuif nyir gharduq luf dawqcawq puq ma. Aqyuif nyir deuq arlawq, aqdui ha irkanr bawjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf arlawq, dawqshar dovluf mir-a laq arlawq, nar ghaqkhav luf ma lor, ghaqdoer doer mir-a laq arlawq, iqnan gar mr deuq mr-awr nae arlawq nar, aqjox paq nga, aqcawq nae mr taf mirnae khawf ghaqdoer doer-eu aryamq khawf pyeuf-eu paq arlawq, nar ghaqdoer doer luf nar khawf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu, Miqyaer-euq ghaqnaq za jeq yawqghaq navluf khoertav keuvle luf-ur laer arlawq dawq bif ma de aqyuif nyir yawqghaq navluf bae arlawq. Oke, aqyuif nyir deuq tov mae aqdui ha arlawq, aryamq maqbi smq ir-eu gharduq aqdui ha tiqjeq saer tiqjeq mr davlef ma arlawq. Mirnan dzaw dzeurlaf-euq mirnan dzaw aqdui ha noeqtaq nya lawq nar, aqdui ha iqnan arlawq nymrcif gharduq aer ma. Guiqlanq shar-eu garkawv tafler-awr nae arlawq aqdui ha dzawgeuf luf ma arlawq, nyir deuq lawq pardmq lafkhoer bae arlawq, Yeqsur-euq zaqlanr laer aer-eu pardmq teudmq nae arlawq, tiqgar lafkhoer bae aqdui ha dzawgeuf nyiq lafkhoer bae haw-awr nae guiqlanq shar-eu garkawv Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-eu shardawq maeqnaeq-awq khoer garkawv pyeuf-a de arlawq nar, teu nymrcif aqdui ha tiqgar lafkhoer bae jawrluf-eu jeq pyeuf ma arlawq garkawv lawr. Oke. จะได้บทอะไรนะ อาจารย์คะ อธิษฐานเผื่อให้หน่อยนะคะ พรุ่งนี้ต้องไปนอนโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ jeq arlawq nishawq โรงพยาบาล bae yayaf ler nga jeq arlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga arlawq. Aqjeq mirnae arlawq, aqjeq mirnae aqjeq ghae le laer khawf bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Aqjeq ghae mirnae yawqha saer maeq ma de. Aqjeq mirnae โรงพยาบาล ya yuf ir-e laer lawr laer bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Nar, geujeq lar. สวัสดีค่ะ saqlaq jeq lawr dawqcawq puq ma de jeq lawr dawqcawq puq ma de. Aqyuif arlawq yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma. Aqyuif cur khawf hawluf nga arlawq, aqyuif cur dawqcawq puq ma de, aqyuif cur arlawq, aqyuif cur khawf aqyawf khawf โรงพยาบาล bae arlawq tiqkhaeq maqtaq tiqkhaeq arlawq yuf-eu tiqghaq pyeuf mae arlawq, aqyawf gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq, arsaq saqler ngae lawr. Nar teumirnae guiqlanq huiq ma de arlawq, arsaq saqler ngae guiqlanq sharcaw-eu nyiq ghaq jawrlar dzeur nga arlawq. เจ็บมากค่ะ arlawq, aqgeujeq nar-eu maqsiq arlawq, aqyuif arlawq, aqgeujeq nar-eu maqsiq arlawq, aqgeujeq nar laer bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Tserkanr taqmanr taq mirnae baf sarpyaeq ma de arlawq, tserkanr taqmanr taq mirnae maerpyaw bae arlawq, gaqkaq le nga arlawq, nyir dawq laf baf sarpyaeq ma arlawq. Oke, nyir dawq tov mae aqdui ha zaqlanr guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha maqdzawgeuf minav-aer arlawq, ngar dawqshar tiqbymr arlawq, laeqhmq lef-awr nae arlawq, Miqyaer bae jaceuq lar-eu jeq pyeuf ma arlawq, nyir dawq arlawq. Oke, dawqshar tiqbymr nar arlawq, ngaq nuima tiqsawr laf laer ghae mae, ngaq nuima tiqsawr laf laer mae de arlawq, nyir dawq arlawq, aqdui ha yagaq-eu tiqkhaeq maqtaq yagaq dawqshar pyeuf mae arlawq. Aerkhawf nymrcif nar Miqyaer nae arlawq aryaq arcuiv cuiv yumq mawf nya arlawq, nar teumirnae dawqshar tiqbymr laeqhmq nae aqdui ha naeq-aer Miqyaer bae arlawq jaceuq lar jeq pyeuf ma arlawq. Ngaq-euq nuima nawr shiqshawr laf, Yeqsawr Jaerni, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Ngaq-euq nuima nawr shiqshawr laf, Yeqsawr Jaerni, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Ngaq-anr taq byaerdzae lar, nawq-euq maeqshi bijawr lar, nawq-euq yawshawr saflar ngaq-anr baqbi lar. Ngaq-euq nuima nawq-euq shirnae tsiqshawr lar, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Ngaq-euq nuima nawr shiqshawr lar, Yeqsawr Jaerni, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Ngaq-anr taq byaerdzae lar, nawq-euq maeqshi bijawr lar, nawq-euq yawshawr saflar ngaq-anr baqbi lar. Ngaq-euq nuima nawq-euq shirnae tsiqshawr lar, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. ngaq-anr taq byaerdzae lar. Nawq-eu maeqshi bijawr lar. Nawq-eu yawshawr saflar ngaq-anr pawqbif lar. Ngaq-euq nuima-anr nawq shir nae ciqcawq lar. Ngaq nuima yawshuif nawq paq naeq lar. Ngaq nuima yawshuif nawq paq naeq lar. Aqmeq. Aqdui ha iqbax yawqjeq navluf, aqdui ha dirdaq-aer, maqnoeq maqdawr mr-eu iqbax maqkaq. Aqdui ha dirdaq dirdaq-aer lavlaeq iqbax maqkaq. Aqdui ha noeqpov noeqpar-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-eu siq-anr ghoe-eu lafkhoer aqdui ha Miqyaer mae iqbax sharpyaeq ngae, Miqyaer aqyawf aqdui ha iqbax maqtaq laer aqdui ha bae aernaeq laf. Nar teumirnae aqdui ha guiqlanq kharshar ngae, Miqyaer mae iqbax sharpyaeq ngae, Miqyaer iqbax ngaq-eu iqbax maqpi naeqlaf jeq nga-iq laer maqbi noeq maqya. Nar teumirnae aqdui ha iqbax yawqjeq navluf lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqyawf siq nae tiqshawr naeqlaf-eu mae. Ngaq-anr taq byaerdzae lar. Nawq-eu maeqshi bijawr lar. Nawq-eu yawshawr saflar ngaq baoq bif lar. Ngaq-euq nuima-anr nawq shir nae ciqcawq lar. Ngaq nuima yawshuif nawq paq naeq lar. Ngaq nuima yawshuif nawq paq naeq lar. Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha-euq iqbax pyaeqnaeq laf lafkhoer, ngaq ha-euq nuima yawshuif nawr kar naeq laf. Miqyaer-or, ngaq ha nuima lafkhoer bae iqbax-eu baqdanae Miqyaer-or, ngaq ha-anr baqcuf taq-awr nae ngaq ha-anr bae maeqhu paw maqbi ir tsaf ni, iqbax-eu baqdanae ngaq ha maeqhu paw maqbi le ganr ni ngaq ha-anr bae lavcoeq lar-eu tiqjeq maqjav lawr nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr, Yeqsur-euq siq nae dovcaev dzae-awr nae tsiqshawr nae, Miqyaer-or, ngaq ha-euq nuima yawshuif, ngaq ha-euq nuinoeq yawshuif, ngaq ha maqnoeq keuv coer-eu nuinoeq nuima, nawr par naeqlaf, nawr par naeqlaf sher. Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf. Nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer-or, nawq-euq naeq-aer aryamq yumq-awr, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr bae yadza sawr nae yadzaw geuf-eu aryamq lafkhoer bae, nawr ngaq ha-euq ghanrcae dzawr nae, nawr maeqlanq ka naeqlaf sher. Miqyaer-or, nawq nae maeq-euq lof-aer ngaq ha maqghoe shaw naeqlaf. Yawshawr Saflar-or, nawq bae ghoe ma. Nawr gar mrnaeq laf-euq lafkhoer ngaq ha kharya dzawr sawr-eu yawqdawq navluf lafkhoer, nawq nae oe-euq nuima tsaq-eu jeq, nawq nae oe-euq sharnoeq shawr sawr-eu jeq pyeuf lawq. Miqyaer-or, nawr aqyawf nar aqyawf lafkhoer dawq ngaeq ghae naeqlaf, dawq ngaeq ghae naeqlaf, dawq ngaeq ghae naeqlaf sher. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mr nae Miqyaer-or, nawq bae guiqlanq shar-eu. Aqmeq. Oke, arlawq. Miqyaer bae arlawq jaceuq ma arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer aryamq yawjmq nae tiqkawv lof-aer arlawq, aqdawq yadza shawq lar arlawq. Nar aryamq yawjmq lar mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Ngar arlawq maeqnui teu nar maqmawr maqlar nga arlawq. Nar teumirnae kawm bae aqcuiv irpae irpae yasaq nga de arlawq. Oke, tawrma aqdui ha aryamq maqbi smq ir gharduq arlawq tiqjeq sar tiqjeq mrlar lef ma de arlawq. Comment bof laf nga arlawq, comment. ร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ jeq arlawq, อาจารย์ jeq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, guiqlanq huiqma, aqmeq jeq arlawq. สวัสดีค่ะ jeq arlawq, dawqcawq puq ma de, aqyuif nyir yawqha navluf bae dawqcawq puq ma arlawq. Oke, tawrma aqyuif nyir dawq arlawq, aqdui ha maeqhu paw hawdzaq ma. Nymrcif nar aqdui ha zaqlanr guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, teugar lafkhoer bae jawrluf ma de arlawq. Dzeurlaf-euq arlawq nyiq dzaw laer nya ngar nae arlawq, aqdui ha teugar dzaw deuv nyiq lafkhoer bae tiqkawv lof-aer yadza sawr lar, tiqkawv lof-aer yasar noeq lar garkawv nar nyiq dzaw byanni arlawq, aqdui ha teugar kawv lafkhoer taef jawrluf jeq pyeuf ma arlawq. Nar Aqdui ha arcuiv hawkhof ir ma nyir deuq arlawq. Arcuiv aernar mirnan dzaw-eu arcuiv hawkhof ir ma arlawq. Mirnan dzaw aqdui ha tiqkawv lof-aer yasar noeq-awr nae tiqkawv lof-aer ya ja sawr if-euq garkawv khoer nar aqgeu jeq garkawv nga aernar, Miqyaer naeq-aer dzoer-awr nae dawq ngaeqcawq-eu arlawq, Miqyaer nae dzoer-awr nae dawq ngaeqcawq-eu laer aer-eu garkawv lafkhoer nae aqdui ha ja sawr-eu, ja sawr dzeur laf ma arlawq. Ardanqbae jeq nar aqjox aer nga aernar, nuima taq-euq ya tsaq-eu mae arlawq. Miqyaer nae dzoer ngae, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq ngae lawq, nuima taq-euq ya tsaq-eu. Aqcawq-anr bae dzeur ngae-eu maqngeur arlawq, aqcawq-anr bae aqdzawr haw haw-eu maqngeur arlawq. Aerkhawf nuima taq-euq hmq ya tsaq-eu, nuima taq tsaq-eu arlawq, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq jeq pyeuf-ir, Miqyaer naeq-aer aryamq zmq jeq pyeuf-ir laer nuima ya taq-euq tsaq-eu mae de arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq khoer nar, yawtsov tsov-aer dzoer-awr Miqyaer-anr ngaeqcawq arlawq. Aqdui ha armur arlawq, armaf armur aryamq laer khawf jav nga lawr, guiqlanq shar taf ngae, uqduq tanqnymr ir ngae arlawq, yawfjir lafkhoer guiqlanq shar ngae arlawq, ghawqmya ghaq-euq lafkhoer guiqlanq shar-eu arlawq, ghawqmya ghaq-euq lafkhoer nae Miqyaer nae aryamq zmq-eu laer jav nga lawr. Aerkhawf aqdui ha tiqghaq taef-aer arlawq, tsofngaer ni ghae-eu lafkhoer Miqyaer nae aryamq zmq-eu arlawq, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu aryamq khawf ya taqluf taq nga arlawq. Aqdui ha ghawqmya pov aerlaf lof-aer aqdui ha tiqghaq paq naeq-aer arlawq, cawqcawq taf ngae tiqjawr aqyawf-anr bae aqjox siqnya lar nga aernar, aqyawf nae aryamq zmq ngae, aqyawf nae ngaeqcawq ngae tiqjawr khoerngae mae arlawq. Aqdui ha aqyawf-anr bae siqnya dzaeqlar, aqyawf-euq garkawv siqnya dzaeqlar, ghovshaw dzaeqlar-eu arlawq. Khoerlof dovni aqdui ha khawf Miqyaer-anr bae, Miqyaer-euq nuima siqnya dzaeqlar mawf nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq khoer ghovshaw dzaeqlar mawf nar, Miqyaer nae aryamq ya zmq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Nar smr jeq tiqjeq khoer nar, yawqha-euq aqda lof-aer Miqyaer-anr ngaeqcawq arlawq, yawqha-euq aqda lof-aer Miqyaer-anr bae ngaeqcawq arlawq. Ngar dzeurlaf zaw aerkeuv lof-aer ngar nar aqda maqjawr. Aerkhawf aqjox-aer dzawgeuf le aernar, yawqha-euq aqma naeq-aer arlawq, tanqshar ngae, yawqha aqma naeq-aer dzoer ngae maqngeur nar khawf, yawqha aryuif ardov, yawqha saqlaq saqlaqma deuq nae dzoer nae ngaeqcawq ngae arlawq, khoergar nae ya dzawgeuf-eu arlawq, dzawgeuf-eu jeq yurlef-awr nae, aqda naeq-aer ngaeqcawq ngae, aqda naeq-aer guiqlanq shar ngae, aqjox-aer ya ngaeqcawq, aqjox-aer ya shar la laer arlawq, khoer dzawgeuf arlawq nar, aqda mar mar dir jawr nae, aqda le khor nae, aqda-awr ngar heujeq yamawf nya, aqda-awr teujeq yamawf nya, aqda-awr teujeq shar nya mae laf, teujeq cawba nya mae laf laer tov laer dzerdzaq nmr ngar nmr maqjav haw-aq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha dawq ngaeqcawq ngae, guiqlanq shar ngae, yawqha-euq aqda lof-aer arlawq, yawqha aqda nae dzoer-awr nae ngaeqcawq lof-aer ya ngaeqcawq mae, ya shar-eu mae arlawq. Nar oeq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-eu lafkhoer shar-awq arlawq. Ghawqmya pov yaerbof lafkhoer arlawq, zanqler paq-aer ghae jeq ya tanqpuq-eu hawr-eu khavdzaeq ghae jeq pyeuflar-eu maqngeur nar, Miqyaer garmr khoer ghawqmya pov nuijan arlawq, nuijan lafkhoer nuijan baqdanae pyeuflar nga laer mawrlar. Nar teumirnae aqdui ha geu-eu guiqlanq shardawq khawf ngeur mae arlawq, nuijan ya anr-a, nuijan anr-eu lafkhoer arlawq, ya shar-eu mae arlawq. Nar nuijan khoer aqjox-aer anrlar nya nga aernar, aqdui ha ya narhaq-eu, ya gui-eu arlawq, ya haw-eu arlawq, yajiv yajiv-eu ya sharnoeq-eu arlawq, Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer dawqkawq-anr tafler-awr nae aqdui ha ya gaq-eu, ya sharnoeq-eu arlawq, ya nga ghovshaw larni ya laejae-eu arlawq, khoerdeuq mae arlawq. Aqdui ha-anr bae nuijan bi anr dzaeqlarni arlawq, sharsuq nuijawr-eu lafkhoer guiqlanq taef shar nar arlawq, zalar-eu nuijan myaqlar-eu aerkhoer, garma nmr danr nga nae arlawq, aerkhawf yawcuiv-aq arlawq, nyiq dawq lawq, garma tov laer guiqlanq shar lafkhoer taef dawqdawq jawr nar yawcuiv-aq arlawq, tiqtiv nar aqdui ha ya laejae-eu, ya narhaq-eu, ya povcoer-eu arlawq, ya gui-eu teu hmq mae. Aqdui ha Kalizaq ya mr-eu tiqjeq pyeuf-eu nar, ngaq jeq tiqjeq khoer nar, zanrjanr-eu lof-aer taef-aer maqya pyeuf-a arlawq. Aqdui ha guiqlanq shar ngae, oerba aqpiq aqbawr nae tawqka lef-eu zanr pyeuf mirnae, aqpiq aqbawr nae arlawq Kalizaq pyeuf mirnae, ngar khawf Kalizaq pyeuf-eu baqda mirnae, guiqlanq ya shar nga laer zanr baqdanae arlawq, zanr taq khof taq jav lof-aer taef-aer maqngeur arlawq. Saqlaq saqlaqma deuq arlawq teu yamq lafkhoer guiqlanq bi shar nga, teu yamq lafkhoer guiqlanq shar mirnae ya shar taef nga laer, zanrjanr taef-aer maqngeur. Aerkhawf zanr taf-aer jeq-eu khoer nuima khoertaq-euq lafkhoer arlawq ya mr jeq pyeuf-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui ha zanrjanr lof-aer janr nar yawqngaef pyeuf-a arlawq. Teumirnae yawqngaef maqbi pyeuf ni gharduq zanr taef janr lof-aer zanr taq khof taq jav-eu mirnae taef maqngeur arlawq. Cawqcawq taf mawf-eu, ngaeqcawq mawf-eu, ghovshaw mawf-eu, aernaeq mawf-eu, jacawq mawf-eu arlawq, teu jirdzaq-eu lafkhoer arlawq, aqdui ha nuima taq nae ya ngaeqcawq-eu guiqlanq ya shar-eu jeq pyeuf mae de arlawq. Nar, nymrcif lafkhoer nar, nymrcif lafkhoer nar aqdui ha jawrdeuv smr lafkhoer arlawq, garkawv kawv ma smr lafkhoer bae jawrluf-eu arlawq, jawrdeuv nyiq lafkhoer bae smr arlawq. Aqgeu jeq garkawv nga aernar, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq arlawq, sar maeqnaeq-eu shardawq arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq sharmaeq naeq-eu guiqlanq shardawq aqdui ha yasiq nya paq arlawq. Maqtaeq deuvma 6 lafkhoer anr-eu guiqlanq shardawq, zaqlanr deuq nae Sanqpaq Yeqsur-anr bae tanqsar maeq lawq. Guiqlanq shar-eu khoer aqjox yasar laf laer sharmaeq naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur nae arlawq maeq baebae-eu guiqlanq shardawq jeq pyeuf mae de arlawq. Teugar lafkhoer bae aqjeq jeq mawrlar nga aernar arlawq, smr lafkhoer bae tiv arlawq. Aqjeq mawrlar nga aernar, dawqcawq puq-eu, dawqcawq puq-eu ardanq bae-eu dawq arlawq, Miqyaer bae dawqcawq puq-eu, aqjox-aer aqjeq mirnae dawqcawq puq-eu laer aer nga aernar, ardanq bae-eu dawq arlawq, aqjox bae le nga aernar, mq khoertav jawr-eu arlawq, ngamaf-euq Aqda-or arlawq, mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or laer danqbae le mirnae dawqcawq puq-eu dawq pyeuf nga arlawq. Miqyaer bae lawr, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, mq khoertav jawr-eu Aqda-or, mq bae mir bae-euq Aqda-or laer, tiqghaq tirghaq dawqcawq puq-eu, tiqghaq tirghaq danqbae-eu dawq maqdur ler mae lawr arlawq. Aerkhawf mawrlar-eu tiqjeq khoernar, dawqcawq puq-eu ardanq bae dawq, Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shardawq khoer maeqnaeq laf-eu khoer de, ardanq bae nar, dawqcawq puq-eu arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq khoernar aqgeujeq nga aernar, Miqyaer-anr jaceuq-eu arlawq, Miqyaer-anr jaceuq-eu guiqlanq shar ngae, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq arlawq, dawqcawq puq dzeur-awr nae Miqyaer bae jaceuq-eu dawq, Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu guiqlanq shardawq aqjox aertaq nga aernar, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr arlawq, Miqyaer-euq tsawrmyanr aqjeq jeq laer la arlawq, Miqyaer-euq tsawrmyanr aqjeq jeq jav la, aqdui ha yagaq haw maqsiq arlawq, Heqbyaer dawq nae jav mae lawr, Yahweh Yirle, Yahweh Tsidkenu, Yahweh Elohi, Yahweh Shalom arlawq, Yahweh Yirle, Yahweh Saeqbawv arlawq, Yahweh ghawqmya jeq arlawq, aqdui ha yagaq haw mya lawr. Nar aqdui ha teujeq maqsiq nya lawr nar khawf arlawq, baqhuiq Miqyaer-or laer teujeq khawf aer nya nga lawr. Laqkhaq caer-eu Miqyaer-or, nuisar bif-eu Miqyaer-or laer teujeq khawf ngaeq nya nga lawr arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yahaw laf-euq nyiq jeq khoernar, ardanq bae dawq nar khawf mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or arlawq. Nar aqyawf nae aqyawf-anr bae jaceuq-eu dawq arlawq, nawr yawdui huiq-eu Miqyaer mae, nawr yawdui muiq-eu Miqyaer mae, nawr baoq khav-eu Miqyaer mae arlawq, nawr ngaq ha bae nuisar bifnaeq nya-eu Miqyaer mae. Teujeq dzaq lawr, aqyawf-anr bae jaceuq-eu arlawq, teu aqdui ha bae maeqnaeq laf-eu guiqlanq shardawq de arlawq. Nar smr jeq tiqjeq khoernar aqgeujeq nga aernar, Miqyaer bi uvlanr le-eu arlawq, aqjox aertaq nga aernar, nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bi byanle-awq arlawq. Miqyaer uvlanr-eu jeq bi keuvle-awq arlawq. Miqyaer-or, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq, nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq arlawq, ngaq khoertav, ngaq ha yawqjir khoertav, ngaq ha jawr-eu khoertav, nawq-euq mirkhanq ghaqler manrler nyani gharduq arlawq, teujeq dzaq-anr bae yangaeq keuv arlawq. Teu smr jeq tiqjeq le. Nar oeq jeq tiqjeq khoernar aqgeujeq nga aernar, mawf-eu jeq shar-eu. Aqdui ha ghawqmya pov taqduq taqyar maqtaq tsaq mir-a lawr arlawq. Nyirdawq lawr yawqha khar noeq khar lov lar ngae taef shar mir-a lawr arlawq. Tiqpov taef-aer Aqda Miqyaer-or laer, ngar teujeq geuf mawf nya, ngar teujeq geuf mawf nya, ngar heujeq mawf nya, ngar heujeq mawf nya laer taef shar mir-a lawr tiqpov arlawq, ghawqmya pov lawr. Nar teu aqdui ha bae bisiq nya mawf-eu tiqjeq khoernar, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu guiqlanq shardawq teu aqyawf arduq artiv jav nga laer, aqdui ha jawrgeuf paq ghae nga laer mawrlar nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha mawf-eu jeq shar-eu khoernar oeq jeq tiqjeq pyeuf-a de arlawq, ardanq bae jeq mawf nga. Oeq jeq tiqjeq nar, Sanqpaq Yeqsur nae maeq-euq guiqlanq shardawq aqjox aertaq nga aernar, iqnan mawf-eu dzaq-awr, iqnan mawf-eu dzaq-awr dawr-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf laer-a arlawq, teudawq lafkhoer. Nar teumirnae aqdui ha teu khaq-anr bae teugar lafkhoer teu caev lafkhoer keuvle nar, aqdui ha bae aqdui ha-eu nae mawf-eu jeq, aqdui ha nae Miqyaer bae aernaeq mawf-eu jeq khoer hmq lawq ngaeqdov nya nga lawq, teugar keuvle nar arlawq. Nar nymrpov ngaq jeq tiqjeq, ngaq jeq tiqjeq khoernar iqbax sharpyaeq-eu, aqdui ha guiqlanq shar ngae lafkhoer aqdui ha iqbax sharpyaeq-eu lafkhoer khawf ya, iqbax sharpyaeq-eu khawf ya anr nga nyirdawq arlawq. Aqjox aertaq nga aernar, aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax khawf nawr pyaeqnaeq laf-awq aer lawq. Aqdui ha iqbax sharpyaeq-eu guiqlanq shar ngae, yawqhar yawqha nae mrlaeq-euq, yawqhar yawqha nae nuima maqshar-eu jeq Miqyaer bae iqbax sharpyaeq-eu arlawq. Miqyaer-or, ngaq iqbax pyaeqnaeq laf. Miqyaer-or, ngar yawqhar yawqha iqbax pyaeq nyani cawba naeqlaf. Miqyaer-or, ngar khoerghaq iqbax pyaeq nyani cawba naeqlaf. Miqyaer khoerghaq ngaq bae iqbax pyaeq nyani khawf cawba naeqlaf arlawq. Nyirdawq aqdui ha tiqpov mrlaeq ngae tiqjawr, aqdui ha tiqjeq taef deuq maqnga, ghawqmya paw, ghawqmya gar deuq-a, ghawqmya gar deuq-a arlawq. Yawqhar yawqha khawf iqbax taq, aqcawq khawf iqbax taq arlawq. Miqyaer khawf iqbax taq arlawq. Iqbax maqsar pyaeq nar de arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer bae iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr, yawqhar yawqha khawf iqbax pyaeq nyani arlawq. Yawjeq maqjeq aqcawq nae aqdui ha bae mrbanq lar nar khawf, aqdui ha aqyawf ha bae iqbax pyaeqnaeq nyani, aqyawf ha khawf aqdui ha bae iqbax pyaeq nyani gharduq, aqyawf ha khawf guiqlanq ya sharcaw naeq jeq pyeuf mae arlawq. teu aqdui ha bae maeqnaeq laf-euq guiqlanq shardawq pyeuf mae de. Nar nymr pov, kov jeq tiqjeq, Miqyaer nae bi hawpir-euq, Miqyaer nae bi hawpir-euq, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-euq aqjox aertaq nga aernar, iqbax murjur jur-eu miqnan ngamaf-anr taqbi ir laf. Yawcawv ghaq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur ir naeqlaf. Miqyaer nae bi hawpir-euq, nawr yaerngae ir ngae nar khawf Miqyaer-or, teu nar kof jeq tiqjeq nga lawr. Ardanq bae jeq ngaeq-awr, tiqjeq ngaeq-awr, jeq maqjeq ardanq bae jeq bawrtav jawr da Miqyaer-or, nar nyiq jeq tiqjeq nar nawr baoq huiq-eu Miqyaer mae, arlawq. Smr jeq tiqjeq nar yawjeq maqjeq de, arlawq. Nawr ngaq ha gar mr gar, arlawq, smr jeq tiqjeq nar uvlanr-eu jeq, arlawq. Nawr ngaq ha gar mr gar, ngaq ha nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq nawr cawba naeqlaf, arlawq. Nar oe jeq tiqjeq nar mawf-eu jeq ngaq ha mrluiv nyani, arlawq, ngaq ha yaerngae teu mrluiv nyani gharduq cawba naeqlaf. Nar ngaq jeq tiqjeq nar iqbax sarpyaeq-eu khoer nar, Miqyaer-or hae ngaq ha tiqghaq tirghaq iqbax taq-eu tsawrhaq jawrluf nar khawf, ngaq ha tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq nya-eu lafkhoer yar ngae mr ir ngae yar mr ir ngae, yawmuiq-aer mr nyani gharduq cawba naeqlaf, arlawq. Nar kof jeq tiqjeq khoer nar, Miqyaer nae bi hawpir-eu ngaq ha yar ngae mr ngae khaq-anr bae, Miqyaer hae lavtanq lar-eu jeq nae garmanr bi khaq naeqlaf. Aqlawr khawf lar, arlawq, jeqzaq kharngeur jeq oe khawf lar, maqngeur nar khawf, caeqma micaer nae lavtanq lar nar, khaqlo kharngeur jeq teu nar lar, byaq kharngeur jeq daeqlar-eu khoer lawr. Khoer nae garmanr bi khaq naeqlaf, khoer lafkhoer nae Miqyaer hae ngaq ha bae bi dzeur naeqlaf laer khawf tanqsar nya mae de, arlawq. Nar nymr pov siqjeq tiqjeq khoer nar, Miqyaer-anr jaceuq, arlawq, Miqyaer jaceuq-eu Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-euq guiqlanq shardawq aqjox aertaq nga aernar, uvlanr-eu jeq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf uqma maqbyav zarzir nawq-euq mae, arlawq. Nar Miqyaer bae jaceuq, arlawq, Miqyaer-or laer nawr uvlanr naeqlaf laer aernaeq laf dzeur nar, arlawq, Miqyaer bae jaceuq, Miqyaer-or laer nawr ngaq ha-anr mq bae mir bae ghaq mirnae, ngaq ha-anr bae hawsav ghaq pyeuf mirnae nawr cawba naeqlaf de iqnan gharduq laer lawr, arlawq. Nar nymr pov tiqjeq, nymr pov yaef jeq tiqjeq khoer nar arsaq saq jeq nar, shardawq, arlawq, shaq-eu dawq ngaeq-eu, arsaq saq-eu dawq ngaeq-eu aergeuf mae, arlawq. Aqmeq laer aer-eu teudawq lawr. Aqmeq laer aer-eu khoer aqjox aer nga aernar, heudawq-aq, maeqhu, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma, hawr-eu Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov shar-eu ma laer khawf aernya-eu mae, arlawq. Aqmeq laer maqaer-eu minav-aer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma laer aer-eu lafkhoer aqmeq laer aer nga lawr, arlawq. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma laer aer nga aernar, Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq laf-eu jeq-anr bae Sanqpaq Yeqsur-euq baoq ghoe-eu lafkhoer shar-eu ma laer aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar aqmeq nar khawf-eu gaqtsaq ma, aqmeq tawvlawr bipyeuf ir-awq, ngaq nae shar-eu lof-aer bipyeuf ler-awq, ngaq nae shar-eu lof-aer gaqtsaq ma laer aer-eu dawqtsuif pyeuf-a de, aqmeq laer aernar lawr. Nar aqdui ha narhaq haw maqlaf, arlawq, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae yashar nga laer lawr. Aqjeq mirnae haeqlawq nawq-euq tsawrmyanr, aqjeq mirnae ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae shar ma laer aqjeq mirnae maqaer-a laer sharnoeq haw maqlaf, arlawq. Hmr yaer pov yaer bof jawq yaq bae aernar gha nae, aqjeq maqjeq nawq-eu gardzer paw tsawrmyanr ghoe-awr nae shar ma laer aernar aqjox bipyeuf le laer lawr. Yawqhar yawqha yawqha khawf yawqha yawqha mawrdo maq lavbuq nya gar, yawqhar yawqha mawrdo, yawqhar yawqha daefzir maq teubuq nya gar aqjox bi cawba nya-eu laer aernaeq, arlawq, aernar gha nae, arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae zmq nae shar lawr khawf, arlawq, bipyeuf ler-eu aer khoer-aq, yawr paq nga yawshaq, arlawq, tsawrhaqzaq pyeuf mirnae, arlawq, tsawrhaqzaq yawdui baw-eu mirnae, ngar Nar teumirnae pyurshuir khoerghaq tsawrmyanr dov, teughaq tsawrmyanr dov-a jer, khoerghaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, heughaq tsawrmyanr dov mirnae teughaq uqduq tanq-ir nar, yamae laer lafmur kharngeur jeq aer-eu teudeuq aer ma. Aqyawf ha tsawrhaqzaq pyeuf haw-eu mirnae, arlawq, aqjox khawf yawdui baw-aq. Nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bae kakhof naeqlaf-eu ghaq, Miqyaer pyeuf-eu ghaq-anr bae tsawrmyanr ghoe-eu lafkhoer shar nar, muiqdzaeq nga, arlawq, baoq huiqdzaeq nga laer mawrlar, arlawq. Nar teumirnae tiqpov paer pov ma. Aqdui ha guiqlanq shar-eu dawq-euq lafkhoer bae teu arduq artiv hawlawr nar yaef jeq mawrlar nga, arlawq. Aqsur aqdui ha hawlaf lof-aer, arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae maeq-euq guiqlanq shardawq gar haw ngae aer ma. Yaef jeq mawrlar, arduq artiv, arlawq, aqyawf arduq artiv lavshaq taq-euq, arlawq. Nar tiqpov paer ma, arpar gui ma haeq, arlawq, ardanq bae jeq nar, aqgeu jeq nga aernar, dawqshawq puq-eu, arlawq, ardanq bae jeq nar, Sanqpaq Yeqsur nae maeq-euq guiqlanq shardawq teugar lafkhoer bae mawrlar-eu yaef jeq lafkhoer tif nar khawf dawqshawq puq-eu dawq, arlawq, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or laer aer mae lawr. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer laer danqbae mae lawr, arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae maeq-euq guiqlanq shardawq. Nar nyiq jeq tiqjeq khoer nar, Miqyaer-anr jaceuq-eu, arlawq, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr laer aer mae lawr, Miqyaer-anr jaceuq-eu nyiq jeq tiqjeq de guiqlanq shardawq lafkhoer bae mawrlar-eu, arlawq, nar aqdui ha zmq ir-eu, aqdui ha zmq ir paq ir-eu, nyiq jeq tiqjeq. Nar nymr pov nar smr jeq tiqjeq, Miqyaer uvlanr-eu arlawq, Miqyaer uvlanr le-eu, Miqyaer bi uvlanr le-eu arlawq. Nawq-euq uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr, mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer mirtsaq khoertav khawf bi byan le-awq arlawq. Miqyaer uvlanr-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq bi keuvle lawr laer aqdui-aq yashar anr nga arlawq. Nar oeq jeq tiqjeq khoer nar mawf-eu jeq shar-eu arlawq. Aqdui ha dawqshawq puq dzeur, Miqyaer jaceuq dzeur, Miqyaer uvlanr jeq, Miqyaer-euq mirkhanq bae guiqlanq shar keuv dzeur taf nar nymr pov aqdui ha mawf-eu jeq khoer shar-eu, mawf-eu jeq shar-eu. Nar aqdui ha mawf-eu jeq shar ghaq dzeur nar, iqbax sharpyaeq-eu, iqbax ya sharpyaeq nga. Yawqha Miqyaer iqbax sharpyaeq, yawqha yawqha maqngeur nar khawf aqcawq bae iqbax sharpyaeq-eu, iqbax pyaeq nya ni arlawq. Nar kov jeq tiqjeq khoer nar Miqyaer nae bi hawpir-eu aqdui ha mr laer ghae-eu jeq-anr bae aqdui ha aqgeu jeq mr-ir maqkhaq aer ma tsawrhaq aqdui ha mr taf-eu tiqkawv lof mr-eu tsawrhaq-anr arlawq, gar mrcawq, aqda aqma pyaeq bawr arlawq, aqyawf ha mae bi hawpir-eu, aqdui ha mae bi hawpir-eu gharduq yashar keuv nga. Nar siq jeq tiqjeq khoer nar Miqyaer-anr jaceuq arlawq, Miqyaer-euq baoq arlawq, huiq-eu Miqyaer-euq khav-eu jeq arlawq, aqyawf bae jaceuq. Nar arsaq saq-eu jeq khoer nar, arsaq saq-eu dawq arlawq, aqmeq arlawq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma, aqmeq laer yashar nga lawq. Dzeurlaf ngae aqdui ha Kalizaq pyeuflar baebae ngae noeqkhof khawf law nar, teudawq mir-a teugar mae arcuiv yawshaq-eu arlawq, ngaq-euq gharduq aer ma, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-anr guiqlanq shar ma laer aer-eu teudawq bae arcuiv yawmanr gharduq mir-a lawq. Nar teumirnae teugar taef ngeuq-ir mae, mr ngae yazaq ngae aer ma. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq yawshuif pyeuflar-eu khoer arlawq, yawshuif pyeuflar-eu tsawrhaq khawf jawr nga. Nar yawshuif pyeuflar-eu tsawrhaq khawf ya sharnoeq nga, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe nae yashar laf laer sharnoeq nae narhaq-eu dawq khoer khawf yapov nga lawr. Maqngeur law nar, aqcawq shar mirnae sharcaw taef laer pyeuf-ir nga lawr. Arlawq, yawqhar yawqha ghovshaw-eu jeq, yawqhar yawqha ghovshaw ni maqpov uiq taq nar, maqpov tser taq nar aer ma, aqcawq dzanr mirnae dzanr taef laer pyeuf-ir nga lawr. Nar teumirnae yawqhar yawqha maqghovshaw-eu ghae jeq maqkaq arlawq, khar ghaenya ni yapov tser-aq, maqngeur nar aqcawq dzanr mirnae dzanr taef laer ghae-ir-a laer pyeuf-ir-a, zanr dzanr lof-aer arlawq, zanr taq kov taq lof-aer, zanr nae aqcawq nae mrlef lof-aer mrcaw-eu gar taef pyeuf-ir-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqjeq mirnae yadzanr la arlawq, nawr ngar aqjeq mirnae Kalizaq yageuf la, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur mae ya hageuf la, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf maqgeuf nya laf laer yawqhar yawqha caqcaq ni arlawq, yawduq lavbaw khar-eu. Maqngeur nar, tiqnan tiqyamq lafkhoer nawq-eu cawq pyeuflar mirnae pyeuflar le laer aernar, nawq-eu cawq coqdzae-ir nar nawr khof coqdzae-ir mae de arlawq. Nawq-eu cawq Kalizaq maqpyeuf ni, nawq-eu cawq jirbaq kharngeur-eu jeq arlawq, Kalizaq maqpyeuf pyurshuir pyeuf-ir nar nawr khawf cantae-iq mae. Aqjeq mirnae nga aernar, nawr ngar Kalizaq pyeuflar ngae aqcawq cantae nae oe-euq baqda mirnae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq pyeuflar teu khar ghaenya lof-aer yawqhar yawqha yawduq lavbaw arlawq, aqjeq mirnae ngar Kalizaq pyeuflar-iq, yawqzanr yawq ngar bae maqkakhof nya laf laer bawrcoer haw de arlawq, khar ghaenya lof-aer arlawq. Aerkhawf marmar dir aer lef nar, yawqzanr yawq nar, aqdui ha yawqhar yawqha mawrdo yaghoe-aq laer aer-a arlawq, yawqhar yawqha ghaq nae ya kakhof-aq laer aer-a arlawq. Aerkhawf yawqhar yawqha ghaq nae maqkakhof nya, iqbax lafkhoer bae maqkakhof nya, iqbax bae maqbuq-ir nya. Nar teumirnae bisiqnya mawf-eu tiqjeq khoer nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef mae, iqbax pyaeqnaeq nya-eu arlawq, iqbax pyaeqnaeq nya-eu. Nar aqdui ha maeqhu paw-aer caf ma arlawq, aryamq tiqjeq jav nga siq arlawq, nymr pov oeqkawv tiqkawv, oeqkawv tiqkawv lafkhoer bae aqjox aertaq ngaq aernar, guiqlanq shar ngae aqjeq jeq gharduq yashar-eu la arlawq, aqdui ha sharnoeq haw ma laq? Aqdui ha guiqlanq shar ngae aqjeq jeq gharduq yashar la, yawqha gharduq taef laf laer lawr. Aqnyir dawq, guiqlanq shardawq teu baqda mirnae, guiqlanq saflar paw teu aqgeu tiv-anr jawrluf nga laer siqlar-a arlawq. Ngar guiqlanq dawq yagaq haw-eu gar, maqjeq maqjeq nawr zaq pyeuflawr nar, aqdui ha-euq guiqlanq saflar paw zaqnanq aqnir zaqnanq pyeuflawr nar, yawqha gharduq taef noeqkeuv-a arlawq, yawqha gharduq taef aqnir zaqnanq bae noeqkeuv-a lawr. Aqnir zaqnanq zaqdeuq arlawq, tiqkhof nyiq khof-anr bae aqyawf ha bae haw-iq nar, yawqha bae noeqkeuv nar, aqyawf ha bae haw-iq ngae, yawqha yawqha gharduq taef noeqkeuv-a. Aqyawf yadzaq ni, aqyawf zalar nar, aqyawf dzaq jeq za nar, aqyawf aqcawq bae maqbif-eu maqbir-eu, aqcawq gharduq maqnoeqkeuv arlawq, yawqha yawqha gharduq taef noeq-eu, yawqha yawqha gharduq taef shar-eu arlawq. Teu nar aqnir zaqnanq nga laer mawrlar. Nar arcuiv huiqlar nar aqcawq bae bir-eu arcuiv bifnya lar arlawq, aqcawq bae bifnaeq-eu arcuiv siqlar arlawq, aqcawq gharduq arcuiv noeqkeuv nya lar arlawq. Nar huiqlar nar aer ma, tsawrhaq khavlar nar aqcawq bae bifnaeq-eu arlawq, aqcawq bae mrnaeq-eu, aqcawq bae bidzaq-eu arlawq. Teumirnae guiqlanq saflar paw khawf guiqlanq shar-eu gar nae siqlar. Nawr ngar guiqlanq saflar paw aqgeu tiv-anr jawrluf nga, aqnir zaqnanq jawrluf nga laq? Maqngeur nar khawf zaqguq bifluf nga laq? Maqngeur nar tsawrkhav khavlar nga laq laer lawr. Guiqlanq saflar paw nae khawf siqlar de arlawq, guiqlanq shardawq baqda mirnae. Nar ngar Kalizaq 10 khof 20 khof pyeuflaf-ir le laer aerkhawf arlawq, Guiqlanq shardawq aqyawf tiqlof-aer ghae law nar khawf, aqnyir zaqnanq ngaq siq laer siqlar. Arkhof armyavni kawf lar lawr khawf, arkhof 50 khof, 70 khof byaelar lawr khawf, ngar Kalizaq 20 khof 30 khof pyeufle de laer aerkhawf, guiqlanq shar ngae yawqha-eu gharduq taef noeqkeuv lof law nar, aqnyir zaqnanq ngaq siq laer siqlar tiqjeq pyeuf-a. Maqhuiqlar ngaq siq laer arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha guiqlanq shardawq teu baqdanae, aqdui ha yawqhar yawqha siqlar arlawq. Ngar, ngaq-euq guiqlanq saflar paw ngar aqgeu taef-aer jawrluf nga laer lawr. Yawqhar yawqha siqlar ngae, ngar aqnyir zaqnanq ngaq siq laer siqnya law nar khawf, Miqyaer tanqshar khaq-eu, ngar tsawrhaq khavlarni arlawq, ngar huiqlarni, tsawrhaq khavlar-eu aerkhoer nar, aqcawq bae guiqlanq pyeufnaeq-eu arlawq. Guiqlanq saflar paw aqcawq bae guiqlanq pyeufnaeq-eu teugar bae, tsawrhaq khavlar-eu laer aer mae arlawq. Tsawrhaq khavlar nar, aqdui ha lafnyir paw nae haw-awr nae, ghaq maqanr tov laer taef maqngeur lawr arlawq. Tov laer khoer jirdzaq taef maqngeur arlawq. Aergeuf nar, aqcawq bae guiqlanq pyeufnaeq dzae, aqcawq gharduq sharnoeq keuv dzae laer lawr, tov-aer aqbar teudeuq lawr arlawq. Ok. Nar, guiqlanq shar ngae aqjeq jeq gharduq yashar-eu la laer nar, tif nar khawf, murdzur dzur gar ghaqler nyani arlawq. Aqdui ha guiqlanq shar ngae tiqjawr arlawq, murdzur dzur-eu jeq bae ghaqler nyani gharduq guiqlanq yashar keuv mae arlawq. Maqtaeq deuvma 26 deuvyaq 41 lafkhoer jov-aer taq nga aernar, nawmaf murdzur dzur-eu gar maqya tawvler ni, yawbui bui-aer lof-awr guiqlanq shar shar-aer jawr-awq. Nawmaf mrmawf-eu nuima anr-eu khawf, siqsaq paw-eu ghaq byaev byaev-eu mae, ghaq byaev byaev-eu nga laer aer nga arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha guiqlanq saflar paw nuima lafkhoer arnavni laeqganr mrganr laer ghae mawf khawf, aqdui ha-euq sheuqjir paw ghaq baq-eu canrjav mirnae, ghaq baq-eu jeq jav mirnae, aqdui ha yawbui bui-aer arlawq, yawbui bui-aer jawr lafkhoer yawqhar yawqha gharduq yawnoeq keuv nae guiqlanq yashar nga laer khawf mawrlar arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq khoer nar, guiqlanq gar mrzaq dovlarni arlawq. Guiqlanq gar mrzaq dovlarni gharduq guiqlanq yashar. Aqdui ha aqyuif nyir deuq, aqdui ha-euq pu-anr bae ghaeluf maqsiq, aqdui ha jawr-eu dawqpae Kalizaq armur maqngeur nar khawf pu deuq-anr bae mawrlar-euq maqsiq arlawq. Aqgeujeq nga aernar, saqlaq maqjawr-eu arlawq, bo ghaq maqjawr-eu, hawsav-eu ghaq maqjawr-eu arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha guiqlanq shar ngae tiqjawr, saqlaq-euq dovlarni gharduq khawf yashar. Nar saqlaq dovlarni taef nav maqtser-aq, ngar aqcawq bae mrnaeq nyani gharduq, aqcawq bae guiqlanq pyeufnaeq ir nyani gharduq khawf yashar. Aqcawq taef khaer-eu gharduq nga lawq. Miqyaer-or hae, nawq-euq gar mrzaq dovlarni gharduq cawba naeqlaf laer taef-aer sar nar, tiq-aer dzaq haw-iq nar, aqcawq taef bi mr ir ni gharduq taef-aer sar gharduq nga lawq. Ngar ir ni maqngeur lawq, ngar mr ir ni maqngeur, ngar pyeuf ir ni maqngeur lawq. Arlawq, nar teumirnae, nyiq jeq tiqjeq khoer nar, guiqlanq gar mrzaq teu dovlarni gharduq khawf yashar caw nga ir deuq lawq. Guiqlanq shar ngae tiqjawr de. Lurkaf deuvma 10 deuvyaq 2 lafkhoer yaw'aer nga aernar, khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Caer yaeq derlar-euq ghawqmyani jav-eu khawf, caer yaeq-eu tsawrhaq yawqjeq nga. Khoermirnae, aqyawf-euq caer yar-anr caer yaeq-eu tsawrhaq bi oe ni, nawmaf caer yar-euq yawsanr ghaq-anr shar-awq. Aqdui ha caer yar-anr bae noeqkeuv nar aqbar mawr dzaeqlar paq arlawq. Teugar khawf yawjeq majeq dawq caer yar-anr bae aerkeuv taq nga lawq. Caer yawjeq majeq caer lav jeq caer lav jav nga. Caer khoer yaeq-eu aryamq tsaqlar dzeur nga. Aerkhawf yaeq-eu tsawrhaq ngaq ghaq 10 ghaq taef nar, caer khoer yaeq-eu arlawq maqyaeq jircoer nga. Maqyaeq jircoer taef maqngeur-eu myanler nar caer khoer gakaq jir mae lawq. Maqyaeq jir mae nar gajov jir mae lawq. Caer ya paq-aer, caer hmqmyani ya paq-aer ghae-eu garnae maqya ni pyeuf-ir mae lawq. Nar teumirnae aqjox yaeq janr nga aernar, yawsanr ghaq bae, yawsanr ghaq bae yashar mae lawq. Yawsanr-or, caer ngaq ha caer yaeq-eu ngaq ghaq taef mirnae caer yaeq maqlof nga ler laer, teunav maqshir geuf nya mae laq laer nawq-euq caer maqbi kacawv-ir paq-aer laer yashar mae lawq. Caer maeqnoeq keuv nar, nar teumirnae aqdui ha Kalizaq khawf, aqdui ha guiqlanq saflar paw khawf nyir deuq arlawq, ghawqmya gar ghawqmya tsanr Kalizaq jawr khawf, bo ghaq maqjawr, yawsanr ghaq maqjawr mirnae guiqlanq sharcaw-eu teu hmq khawf tsaq mae arlawq. Nar smr jeq tiqjeq khoernar, mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq deuq gharduq khawf yashar caw-a. Aqdui ha aqgeu jeq jeq gharduq guiqlanq yashar caw nga aernar tiqpov par aer ma. Tiq nar khawf, murjur jur-eu gar ghaqler ni, yawqha ghaq baqba jeq-anr bae arlawq, murjur jur lar ngae ghaqler ni gharduq nyiq jeq tiqjeq khoernar, Miqyaer-euq gar mrzaq arlawq, guiqlanq gar mrzaq teudov larni smr jeq tiqjeq khoernar, sanqpaq sanqma deuq, aqjeq mirnae sanqpaq sanqma deuq-anr bae guiqlanq yashar caw nga aernar, aqdui ha taq-iq meuq-anr nar guiqlanq tiq huiq-aer arlawq, sanqpaq sanqma deuq nar maq lavcuq nga lawr, Kalizaq taqpyeuf laer maq lavcuq nga lawr arlawq. Teu aqdui ha Taiq mirkhanq jawr-eu Kalizaq teu guiqlanq tiq huiq mae de arlawq. Tsawrhaq jaceuq arnavni tersar arnavni lavhuiq khawf, guiqlanq dawq arnavni maeq khawf arlawq maqbanq-a. Aerkhawf, laf-eu meuq-anr noeqkeuv sher, oernav meuq-anr noeqkeuv sher arlawq. Maqngeur nar khawf, maqmeuq nymr khaq lawr, maqmeuq-anr bae suqsaq luf mir lawr, guiqlanq shar khawf yawsaq mir lawr, suqsaq-eu baqda mirnae, sanqpaq sanqma deuq suqsaq-eu baqda mirnae, lavbuiq meuq khawf arlawq, sanqpaq sanqma deuq suqsaq-eu baqda mirnae, Kalizaq khawf nuima shar-euq lafkhoer laqkhaq caer caer guiqlanq maqshar nya mir-a lawq. Nar teumirnae, aqdui-a sanqpaq sanqma deuq bae guiqlanq yashar caw tiqjeq, aqyaer huiq tiqjeq pyeuf mae de arlawq. Aqdui-a guiqlanq shar ngae, aqdui-a Kalizaq pyeuf ngae, yawmuiq muiq-aer khanq arjeq maqlanr ni arlawq, Kalizaq mr paq-aer ghae jeq yawmuiq mrnya paq-aer arlawq, aqdui-a sanqpaq sanqma deuq khawf guiqlanq yashar caw tiqjeq pyeuf mae arlawq. Teugar arlawq, teugar geur nae aer saq saq ma. 1 Tirmorseq arlawq, deuvma 1 deuvyaq 2 lafkhoer, sanqpaq deuq hawr-eu aryaq jav-eu tsawrhaq, sanqpaq deuq hawr-eu aryaq jav-eu yawqghaq navluf-eu gharduq khawf, khoerlof-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, aqdui nuisar of-awr, tsofngaer ni Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer daefnya taef-a arlawq. 1 Tirmorseq deuvma 1 deuvyaq 2 lafkhoer arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tsofngaer ni laqkhaq caer-eu nuisar of-eu lafkhoer Miqyaer uqduq tanqtanq-aer jawrmawf lawr nar, aqdui ha sanqpaq sanqma deuq bae guiqlanq sharcaw teu mq khawf maqya ngae, nyir dawq arlawq. Aqdui ha teumirnae aqdui ha Kalizaq, Taiq mirkhanq jawr-eu teu, aqdui ha Laf mirkhanq jawr-eu Kalizaq-anr taef-aer maqngeur arlawq. Sanqpaq sanqma deuq-anr bae aqyawf ha nuima panlar ni arlawq, saqlaq saqlaqma deuq taef-aer maqngeur arlawq. Sanqpaq sanqma deuq, Wernav mirkhanq, Lafbuiq mirkhanq nymr nar Lafbuiq mirkhanq bae suqsaq-eu arlawq, yawkhaer suqsaq luf-aq, aryuif arlawq, aryuif saqlaqma, aqjeq arlawq, tsawrmyanr pae aer ma arlawq. Aerkhawf, sanqpaq saqlaqma deuq aer ma, Lafbuiq meuq jawr nae guiqlanq dawqmaeq khoerdeuq lawr, aqcawq nae sanqpaq sanqma deuq nae bi tae ghaq arlawq, nyaef nyaef arlawq, nyir dawq. Nar teumirnae khoergar khawf suqsaq luf-a arlawq. Nar teu baqda mirnae aqdui ha sanqpaq sanqma deuq-anr bae guiqlanq sharcaw teu khawf yawmuiq-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha maqya ngaer-eu guiqlanq sharcaw paq-aer ghae-eu smr jeq nar, murjur jur gar ghaqler nyani hawr-eu nyiq jeq tiqjeq khoer nar, Miqyaer-euq gar mr dzaq dovlar ni. Nar smr jeq tiqjeq nar sanqpaq-euq sanqma deuq gharduq arlawq. Nar nymr cif nar teugar nae arsaq saq ma arlawq, nyir deuq arlawq. Nar yawpov yawqpar hawtsaf lar maqsiq arlawq, guiqlanq ma de arlawq. Ardanqbae nae arsaq saq gar keuvni tiqkawv lof-aer cawqcawq taf naeqlaf mirnae arlawq. Nar guiqlanq sharcaw ma nyir deuq arlawq, aryuif cur gharduq khawf guiqlanq sharcaw mawf mir-a de aqyawf ghaq teu nar mawf-anr lof lar laer ghae nga arlawq, yawqpaq taf ir-euq arlawq, tiqkhaeq maqtaf tiqkhaeq paqtaf nar arlawq, aryuif cur gharduq aer ma. Nar aryuif saf-aer gharduq khawf, aqyawf nar tiqkhaeq maqtaf tiqkhaeq โรงพยาบาล tae yuf ir mae arlawq, aryuif saf-aer gharduq khawf lawr, aqyawf mawrdo siq maqlof maqngeur nar tiqjeq paq aqkuir nar laer tov laer aqkuir puq lar laer lawr, tiqjeq tiqjeq ghae ghae-aer tae โรงพยาบาล ir mae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu arlawq, Miqyaer laqkhaq caer caer nuisar za lafkhoer bijawr mawf mae arlawq. Nar teugar hawlof-eu tsawrhaq yawqghaq navluf gharduq khawf guiqlanq sharcaw nae arsaq saq ma arlawq. Maqshar ghae nya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq shawrmir jaceuq ma. Miqyaer-or, haeq ngaq ha guiqlanq shar-eu garkawv tafler-awr nae Miqyaer-or, ngaq ha yawjawr geuf lof-aer Miqyaer-or, nawr ngaq ha bae maeqlanq ka naeqlaf siq lawr. Nawr Yahweh Yirle laeqhmq naeqlaf-euq Miqyaer, baoq khav-eu Miqyaer pyeuf mae. Ngaq ha guiqlanq yashar ngae tiqjawr Miqyaer-or, nawq nae maeqnaeq-laf-euq guiqlanq sardawq ghoe lafkhoer ngaq ha sharnya ni gharduq cawba naeqlaf. Miqyaer-or, haeq ngaq ha tiqghaq tirghaq iqbax taq-eu jeq javlan nar khawf, iqbax pyaeq-eu jeq za-awr nae, nawr uvlanr-eu jeq ngaq ha khoertav bi keuvle naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, nawq yawshaef khanqsaer dovlar ni gharduq ngaq ha khoertav saerka le naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, teugar khar hawlof-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq khawf, Miqyaer-or, nawq nae oe-eu nuisar of-eu jeq hawr nawq nae oe-eu ghaqnaq-eu jeq aqyawf khoertav saerka le naeqlaf-awr nae, aqyawf ha noeqkhanr maqdan-eu nuima maqshar laqkhaq maqcaer-eu lafkhoer jawrluf lawr nar, nawq-euq nuisar of-eu jeq nae nawq-euq gaq-eu jeq nae tanqpaef tanqpav dovlef-awr, tsaqzanq-eu garkawv jaqlaer laer maqbaw lef-eu ghanrcae nawq-euq miqdzaq byaerdzaeni bidov-eu lafkhoer noeqtmq jeq bijav lawq. Miqyaer-or, haeq narluf-eu gawrluf-eu aqgeu ghaq maqkaq, teugar hawlof-eu zaq tiq ghaq-anr nae tsawrhaq tiq ghaq keuvni Miqyaer-or, haeq narluf-eu tsanr Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae taqler-awr laer dawq bif ma. Jan ma. Nawr-aq lavsav-eu Yahweh lafaf nargawr lavsav-eu Miqyaer pyeuf mae. Narluf-eu tsanr gawrluf-eu tsanr aqgeu ghaq-anr maqkaq, aqsurghaq maqkaq, nawq-anr jan tsawrhaq-euq lafkhoer bae narluf lawr nar khawf taqler-awr laer dawq bif ma. Miqyaer-or, haeq nawq-anr ghoe ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov ghoe nae taqler-awq laer dawq bif ma. Miqyaer-or, haeq nar teugar aryuif saf-aer hawr Yeqsur gharduq khawf ni keuv mae-a. Aqyawfnyaf-euq gharduq tiqkhaeq maqtaq tiqkhaeq โรงพยาบาล bae yufler-awr, tiqkhaeq maqtaq tiqkhaeq narnar shaq gar Miqyaer nawr hawsav naeqlaf, nawr cawba naeqlaf. Oeduq oeyar aqjeq baqda mirnae maqsiq. Aerkhawf nawr dawrcaev naeqlaf siq lawq. Nargawr-eu teu, narluf gawrluf-eu baqda, iqbax, aqpiq aqbawr-eu iqbax pyeuf-eu nar khawf, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawrcaev-awr nae, Miqyaer hae nawq-eu lafkhoer shawrjaev ni ghae-eu zaqmiq yaqyo pyeuflar-eu lafkhoer yawdaef daef nyani khawf cawba naeqlaf siq lawq. Nawq-anr bae yawzeu baw-eu lafkhoer, nawq-anr bae taqhuiq taqmanr lafkhoer, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni yawdaef daef maeq daefmawr naeq nyani gharduq khawf, aqyawf-anr bae zmq naeqlaf siq lawq. Miqyaer hae ngaq ha nae kharya shar-eu yawdawq navluf, nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq arlawq. Ok arlawq, nyirdawq arlawq guiqlanq huiqma de arlawq, nyirdawq arlawq aqshoe baq aer lof-aer ardanqbae nae saqsaq gar keuvni tiqkawv lof-aer jawr nae arlawq jawrcawq-awr nae, gaq yurgeuf-awr arlawq jasawr nae sharnoeq sharsawr nae, jawr paq nga tiqkawv lof-aer aryamq zmq nae sharnoeq sharsawr-eu lawr, aqdawq dawq ja cawq laer lawr gar aryamq zmq mirnae khawf laqkhaq caer mir-a arlawq. Nar teumirnae nyirdawq arlawq nymrcif gharduq nar khawf, teugar nae arsaq saq ghae ma de nyirdawq arlawq nymr maqkhar nawq aqnyir saqlaq ma ardeuv aqyawf par oe-a siq arlawq. Nar teumirnae tiqgar maqir ni aqyawf-anr nae shawq shawq taf naeq lawr de arlawq. Nar teugar nae arsaq saq ma. Yawqha navluf bae Miqyaer bosav. Nawr khar ir-eu gar ngar jir ir mawf nya. Nawr khar ir-eu gar ngar jir bi ir naeqlaf. Nawr kharjawr-eu gar ngar jir jawr mawf nya. Nawr kharjawr-eu gar ngar jir bi jawr naeqlaf. Uqcif nar-aq, nawq nae jawr mawf nya. Taqbyaer dzae ya naeqlaf. Ghawqshaq shaq ghae nya. Maqsiq tiqzir nawq nae jawr nae, mqmaq maqbyav ya zir. Nawq nae jawr mawf nya. Ngar khar ir-eu gar nawr jir bi oe mawf nya. Ngar khar ir-eu gar nawr jir ni oe naeqlaf. Ngar kharjawr-eu gar nawr jir bi jawr mawf nya. Ngar kharjawr-eu gar nawr jir ni jawr naeqlaf. Uqcif nar-aq, nawq nae jawr mawf nya. Taqbyaer dzae ya naeqlaf. Ghawqshaq shaq ghae nya. Maqsiq tiqzir byaq ya zir. Nawq nae jawrmawf nya. Uqcif nar ngar nawq nae jawrmawf nya. Taqkaer tae ya naeqlaf, ghawqshaq shaq ghae nya. Maqshir tiqzir nawq nae jawr-awr nae, mqmaq maqbyav ya zir. Nawq nae jawrmawf nya. Mqmaq maqbyav ya zir. Nawq nae jawrmawf nya.